Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 12. E rile ka nako eo Jesu a ralala masimo e le ka Sabata. Barutwa ba gagwe ba bo ba tshwerwe ke tlala. Ba simolola go kgetlha diako le go ja. Ya re Bafarisai ba bona ba mo raya ba re, "Bona, barutwa ba gago ba dira se se sa letlelelwang go dirwa ka Sabata." A ba fetola a re, "A ga lo a buisa se Dafita o kileng a se dira, jale fa a tshwerwe ke tlala. Ene le ba ba nang nae, ka fa o neng a tsena mo ntlong ya Modimo ka teng, a ja dinkgwe tsa tshupo tse a sa letlelelwang go di ja, le fa e le ba ba neng ba na nae, fa ise Baperesiti fela. Kampo a ga lo ise lo buisi mo molaong gore Baperesiti ba tle ba itshepolole Sabata mo tempeleng ka Sabata, mme ba seke ba nne molato. Mme ke lo raya kere, yo o leng mogolo go feta tempele o fano. Fa lo ka bo lo tlhalogantse gore ke go reng fa go twe ke batla kutlwelobotlhoko e seng setlhabelo, lo ka bo lo sa sekisi ba ba senang molato. Gonne le Sabata morwa motho ke morena wa yona. Ya re a sena go tloga teng a tsena mo sinagogeng sa bone. Ga bo go le motho teng yo nang le seatla se se omeletseng. Ba mmotsa ba re, "A go letleletswe go fodisa ka Sabata?" Ba re jalo gore ba tle ba mme molato. A ba fetola re, "Motho e ka nna mang mo go lona yo o nang le nku e le nngwe fela, yo e ka reng e wetse mo mokoleng ka Sabata, a seka a e tshwara a e ntsha? Mme kana motho o gaisa nku thata jang ne? Ke ka moo go letleletsweng go dira se se molemo ka Sabata." Ya ba gona raya motho yo a re, "Otlolola seatla." A se otlolola, sa boa sa fola sentle, sa nna jaaka se sengwe. Ke fa Bafarisai ba tswa, ba gakololana ka ga gagwe ka fa ba ka mmolayang ka teng. Ya re Jesu a lemoga, a tloga teng. Mme ba bantsi ba mo sala morago, a ba fodisa botlhe. Mme a ba laela thata gore ba seka ba mo tumisa, e le gore go tle go dirafale se se builweng ke Jesaya moporofeti a re, "Bonang motlhanka wa me yo ke mo itlhaoletseng, moratwi wa me yo pelo ya me e natefelwang ke ene. Ke tla baya mowa wa me mo go ene, mme o tla bolelela merafe tshiamo. Ga a kitla a omana, le fa e le go goa. Ga go ope yo o tla utlwang lentswe la gagwe mo mebileng. Lotlhaka lo lo phitsegileng ga a kitla a lo roba, le mogala wa lebone o takatakang ga a kitla a o tima. Go ya a be a neele tshiamo phenyo, mme merafe e tla solofela mo leineng la gagwe. Jaanong ga tliswa go ene mongwe yo o tsenweng ke medimoni, e le sefofu le semumu, mme ya mo fodisa, mo semumu se bileng sa bua sa ba sa bona. Ke fa batho botlhe ba gakgamala ba re, "A jaana yo ga se morwa Dafita?" E rile Bafarisai ba utlwa, ba re, "Yo ga a lelekele medimoni ntle ka sepe fa ise ka Beelzebule, molaodi wa medimoni." Jaanong ya re ka itse megopolo ya bone, a ba raya a re, "Bogosi bongwe le bongwe jo bo ikgaogantseng bo a senyega, le motse mongwe le mongwe, gongwe ntlo e e ikgaogantseng, ga e kake ya ema.
Fa Satane a kgarameletsa Satane kwa ntle, o tla bo a ikgaogantse. Jaanong bogosi jwa gagwe bo ka ema jang? Jaanong fa ke kgarameletsa medimoni kwa ntle ka Beelzebuli, bomorwa lona bone ba ikgarameletsa ntle ka mang? Ke ka ntlha ya moo ba tla nnang baatlhodi ba lona. Mme fa ke kgarameletsa medimoni kwa ntle ka mowa wa Modimo, foo puso ya Modimo e tla bo e tlile go lona. Motho o ka tsena jang mo ntlong ya monna wa senatla a thopa dithoto tsa gagwe fa a sa golega senatla pele? Mme fa a sena go mo golega, ke gona o ka thopang tsa ntlo ya gagwe. Yo o sa gogeng le nna o lwa le nna, le yo o sa phutheng le nna o a phatlhalatsa. Ke ka moo ke lo rayang ke re, sebe sengwe le sengwe le kgalo batho ba ka di tshwarelwa. Mme kgalo e kgalang mowa, yona ga e kitla e itshwarelwa. Le fa e le mang yo o tla buang lefoko le le nyefolang morwa motho, o ka itshwarelwa. Mme yo o tla buang le le nyefolang mowa o boitshepo, ga a kitla a itshwarelwa mo metlheng eno, le e seng mo go e tlang. Dirang gore setlhare se siame, foo le leungo la sona le tla siama. Gongwe dirang gore setlhare e nne se se sa siamang, foo le leungo la sona e tla nna le le sa siamang. Gonne setlhare se itsewe ka leungo. Lotsalo lwa dinoga ke lona, lo ka bua jang tse di molemo lo le bosula, gonne molomo o bua tse di tletseng mo pelong. Motho yo o molemo o ntsha tse di molemo mo lehumong lo lo molemo. Mme motho yo o bosula o ntsha tse di bosula mo lehumong lo lo bosula. Ke lo raya ke re, lefoko lengwe le lengwe la boithamako le batho ba tla le buang, ba tla ikarabela ka ga lone mo letsatsing la katlholo. Gonne o tla kaiwa mosiami ka mafoko a gago, gongwe o tla bonwa molato ka mafoko a gago. Ke fa bangwe ba ba itse dikwalo le Bafarasai ba mo raya ba re, Moruti, re rata go bona sesupo mo go wena. A ba fetola a re, morafe yo o bosula wa boaka o batla sesupo. Ga o kitla o newa sesupo sepe, fa e se sesupo sa ga Jona moporofeti. Gonne morwa motho o tla nna mo teng ga lefatshe malatsi a 3 le masigo a 3, jaaka Jona a kile a nna mo mpeng ya leruarua malatsi a 3 le masigo a 3. Banna ba Ninive ba tla ema ka letsatsi la katlholo, bana le batho ba kajeno, ba ba bona molato, gonne bona ba ne ba ikwatlhaya ka ntlha ya thero ya ga Jona. Mme itse gore yo o fetang Jona o fano. Kgosi ya sesadi ya kwa borwa e tla nanoga ka letsatsi la katlholo, e na le batho ba kajeno, e ba bona molato, gonne yona e ne ya tswa kwa bokhutlhong jwa lefatshe ya tla go utlwa botlhale jwa ga Salomo. Mme itseng gore yo o fetang Salomo o fano. Mowa o itshekologileng, ya re fa o dule mo mothong, o ralale mafelo a senang metsi. O batle tapologo, mme o seke o e bone. Jaanong o re, ke tla boela kwa ntlong ya me, e ke duleng mo go yona. E re o tla, o fitlhele e sena ope. E fetswe, e kgabisitswe. Foo o ye, o tseele mewa e sele e supang, e bosula go feta, e be e tsene, ya ge teng. Mme morago,
Motho yo a ne bosula go feta pele, le batho ba ba bosula ba tla dirafalelwa ke tse dintseng jalo. Ya re a santse a bua le batho, mmagwe le bo monnawe ba bo ba eme kwa ntle, ba batla go bua naye. Mongwe a mo raya a re, "Bona, mmago le bo monnao ba eme kwa ntle, ba batla go bua nao." A fetola yo mmoleletseng a re, "Mme ke mang, le bonna ke bomang?" A ba ntsha letsogo, a supa barutwa ba gagwe a re, "Bonang, mme le bonna ke ba." Gonne mongwe le mongwe yo o dirang go rata ga Rre yo kwa magodimong, ke ene nnake le kgaitsediake le mme.